Hello students, let's talk about urinary casts today. Casts are cylindrical microscopic structures which form in the distal renal tubules. They take the shape of the renal tubules, that is why they are known as molds or casts. वो tubules का shape ले लेते हैं, इसीलिए वो cylindrical होते हैं और tubules का shape लेते हैं, इसीलिए उनको हम mold या cast कहते हैं. C-A-S-T cast. That means वो mold के सांचे में बन के आए हैं, ऐसा प्रतीत होता है. That is why they are known as renal casts. All types of casts are basically formed of Tamm-Horsfall matrix. So जो भी उसमें additional substances present हैं या cells present हैं, उनके basis पे उनका नाम दिया जाता है. If WBCs are present, they would be known as WBC casts. If RBCs are present, they would be known as RBCs cast. If the epithelial cells are present, they would be known as epithelial cell cast. But all types of casts basically have a Tamm-Horsfall proteins. तो जो यूरिनरी सेडिमेंट है उसमें कास्ट्स ही एक ऐसा पर्टिकुलर स्ट्रक्चर है जो रीनल ओरिजिन का है. इसके अलावा हमें जो यूरिनरी सेडिमेंट में कभी आरबीसीज मिल सकते हैं, कभी डब्ल्यूबीसीज मिल सकते हैं, क्रिस्टल्स मिलते हैं, एपिथेलियल सेल्स मिलते हैं. दे कैन बी शेड ऑफ फ्रॉम द ब्लैडर और द urethra. So they could be part of the lower urinary tract. Whereas when we find casts, they are of tubular origin. That means they indicate a disease of the renal parenchyma. That is why finding even one abnormal cast, one cellular cast, is also significant. That brings us to the types of casts. So basically there are two types of casts, non-cellular and cellular. Non-cellular के अलग अलग टाइप्स हैं, जैसे हाईलाइन कास्ट, वैक्सी कास्ट, ग्रैन्युलर कास्ट एंड ब्रॉड कास्ट. सेल्युलर के भी टाइप्स हैं, जैसे आरबीसी कास्ट, डब्ल्यूबीसी कास्ट एंड एपिथेलियल सेल कास्ट. हाईलाइन कास्ट हमको नॉर्मल लोगों में भी देखने को मिल सकते हैं. सो दे आर यूजुअली ऑफ द Tamm-Horsfall मैट्रिक्स, Tamm-Horsfall प्रोटीन के बने रहते हैं वो, और they appear hyaline. That means they appear colorless or glossy or glassy, and they are cylindrical like all casts with parallel ends and parallel sides and rounded ends. Finding one or two hyaline casts is normal, but if we see an excessive number of hyaline casts, that is known as cylindruria, and that is significant and that indicates a disease. फिर ग्रैन्युलर कास्ट्स होते हैं. ग्रैन्युलर कास्ट दे अपीयर ग्रैन्युलर, दैट मीन्स दे हैव अ फाइन ग्रैन्युलैरिटी इन देम. दे आर ऑल्सो अ मॉडिफिकेशन ऑफ हाईलाइन कास्ट व्हेन द सेल्स हैव अंडरगॉन डीजेनरेशन एंड हैव बीन प्रेजेंट देयर फॉर लॉन्ग, दे फॉर्म ग्रैन्युलर कास्ट. In this sequence, when there is a chronic disease and the cells are not removed and they remain degenerated in the tubules, they go on to become the waxy cast and again to broad cast. So this is the sequence or sequelae of hyaline cast. Fatty casts are made up of globules of fats, that is triglyceride and cholesterol, और उसमें fat globules रहते हैं, and they are usually seen in nephrotic syndrome, जो हम pentad of symptoms of या signs and symptoms of nephrotic syndrome बोलते हैं. जब हम उसमें बोलते हैं लिपिड्यूरिया होता है, तो लिपिड्यूरिया के साथ हमें ये fatty casts भी देखने को मिलते हैं. फिर हम फिफ्थ टाइप ऑफ नॉन सेल्युलर कास्ट्स की बात करें, सो दे आर योर ब्रॉड कास्ट्स. ब्रॉड कास्ट्स आर यूजुअली सीन इन क्रॉनिक रीनल फेलियर, और वैक्सी एंड ब्रॉड कास्ट्स बोथ आर suggestive of a poor prognosis. Then we talk of the cellular casts.
सेल्यूलर कास्ट मतलब हाइलाइन कास्ट की मैट्रिक्स में जब कुछ सेल्स एम्बेडेड होते हैं तो उसको हम कहते हैं सेल्यूलर कास्ट। सबसे पहला एग्जाम्पल इसका है WBC कास्ट। जब टैम हॉर्शफॉल मैट्रिक्स में हमको WBCs देखने को मिलते हैं, दैट इज नोन एज WBC कास्ट, या जिसको हम कह सकते हैं ल्यूकोसाइट कास्ट। So another type of cellular caste is the RBC caste. RBC caste में जो टैम हॉर्शफॉल मैट्रिक्स है उसमें RBCs प्रेजेंट है। फाइंडिंग इवन वन RBC कास्ट इज सिग्निफिकेंट, और इसका जो कलर रहता है जिसको हम मडी ब्राउन कलर कहते हैं, दैट इज बिकॉज ऑफ हीमोग्लोबिन पिगमेंटेशन। अगर हमको यूरिनरी सेडिमेंट में RBC कास्ट मिल रहे हैं, दैट मीन्स देयर इज सम ट्यूब्यूलर पैथोलॉजी, for example acute pyelonephritis. So this helps us to differentiate between a renal pathology and any pathology of the lower urinary tract, because RBCs हमको urinary bladder cystitis में भी देखने को मिल सकते हैं। Other pathologies of urinary bladder and urethra may cause hematuria. So hematuria because of renal pathology versus hematuria because of urinary bladder or urethral pathology. So when we want to differentiate between these two types, then finding even one RBC caste is significant because that signifies a renal disease. RBC casts के बाद अगर हम WBC caste का significance देखें, so we know that the WBCs they infiltrate the tubules from the interstitium. So if we are seeing a WBC caste, that means there is a tubulo-interstitial disease, versus we can see pus cells even in cystitis, that is urinary bladder infection, or urethral infection may also lead to pus cells in the urine sediment. But if we see a WBC caste along with pus cells in the urine, that means there is a renal pathology. So this is how we can differentiate from the urinary sediment a renal origin of the disease versus a lower urinary tract origin of the disease. The last type of cellular caste is tubular epithelial castes. These are the castes in which there are tubular epithelial cells laid down in the Tamm Horshfall matrix, and they signify a disease of the renal tubules. That is, there are a lot of renal tubular cells present, and this is usually seen in renal tubular necrosis because of heavy metal poisoning or due to any acute allograft rejection. So even finding one tubular epithelial caste is significant. So this is how we have to differentiate between when we have to differentiate between the pathology of the urinary tract from the upper urinary tract versus the lower urinary tract. The castes play a very important role in this differentiation. So that is the implied importance or the applied importance of castes. Thank you so much.